Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan a Lorena. Adinan ginakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naturay ti asawa. Awan denggen na asao. Nuan niya ti kayat na, iso ti masurot. Bueno, papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Lorena. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Tunggal na kitchen data, Lorena. Saan amaaw-awan ti karni agatangan? Saan kayong samat nga agbiag, no? Saan kayong agsida iti karne? Ni Daniel lang ti mahilig nga agsida iti karne. Agungot no sa anak agumata. Isumat lang nga kasjay ti bagina, ah. Kanayon ko nga rod abagbagaan, asaan na asobraan ti agsida iti karne. Ngam awan mo't dengdenggan na. Ay, naimas ti mangan ako nada. Ngamadimod no sobraan. Taiso ti pakaalan iti sakit. Dayta mo ti kanayon ko nga ibaga. Ngam ko na ano talaga kano agasat mun ti matay, matay ka. Talaga nga rod nga awan denggan na asao, ah. No kasta ti panagrasrason na. Rumbang lang nga anadan tayo ti salon at tayo. Tapno umatidog ti biyag tayo. Husto ka, mare. Nanang, ado'y ti sidaan nyo. Inggatangan kayo mat. Napilitan kan sa laeng agim matang. Ay sanmat ananang. Isong arod nga indagas kon dito'y balayo. Tapno maisambot a pangaldawan nyo. Kunang amin ti anak ko, akas latip-tipidom iti makan. Dandan ni saan mo apagsidaan iti naimas. Ni, saan mo't nga iti kasta nanang? Gam kayat ko lang abawasan na kumati ang sida iti karne. Tamadimot lang iti salon at dayta. Apay aparitam kat isumat ang trabaho. Imutam kit din iti kayat na sidaan. Ay na, saan dak ang maawatan nanang? Saan ko nga imimutan ni Daniel? Rumbang laeng, taiso ka nga ron tag trabaho. Amok mo't laeng, at inggatang mo iti na ito inted mo, kat naggapo iti kwarta ti anak ko. Ay, sige nanang, mapana kong tagluto akpay. Ang mga numabisinan dagiti agama. Ginatang mo kadimot lang ti ipagpagatan ko. Wen, amok nga agungat ka no sa anak agumatang. Nasayat nga rod ah. Iso ti luton, tanay makasid si dagit ni adobo nga ado ti tabana. Laukak nga rod iti patatas, takayat ko ti agsida iti patatas. Ken uray di anak ta, kayat na mo ti agsida iti patatas. Anya laukan nga ibagbagamot. Madadaal ti ramang ti karne, ano lao kami ti patatas. Kayat ko tayo puro a karne. No kayat ko ti agsida iti patatas. Mangiluto kay ti sabale. Da patatas na, tayo ti sidayo. Ay, unay kalakit din lakay. Agsida ka mo't itinatang uray sagpaminsan laang. Aday ta ka man ako nakon. Apay kurang ayat ti might itad ka asweldokken ka. Tagreklamo ka akas ta. Sa anak nga agrekreklamo. Madanagan aklaang ken ka. Amang ano ag high blood ka. At dala nga pag high blood anak no kasta ti ibagbagam. Saan at ipanagsidak iti karne ti paka high blood ak. Nudigad lagi ti rumrumwar di tanghiwat mo. Kalkalpas tayo lang anangan, pumanaw ka manan. Papanamaya. Mapan ko ikan ni tatang iti sidaan na. Apa yan itatang mo lang ti kami ti sidaan na nga. Ikambat ni nanang ko ah. Indagasakon itay naggapuak iti palengke. Total, malabasak mo ti balayda. Indagas kon ti saan analuto a karne, taisunan ti agluto. Amang ano ipadigumot amin ang tay adobo. Ibat tiyan na kiti sida kinton malang. Wen, saan ka amadanagan? Tanda pa'y nabati si daam. Tay addalaok na apatatas ti ipadigog ka ni tatang. Takay kayat namot lang ti agsida iti natnateng ngam iti karne. Nangan kayo ka din tatang? Nalpasan na, anak ka. Si daan yung tungarudan inton malam to'y ipadigog. Anyaya day ta. Karne ti baboy nga da patatas na. Karne manain. Uray tasaan kayo matakanayon nga agsidsida iti karne. Awan matkit di
Liklik-likak nga rod ti agsida iti karne. Takayat kau nga umatidog ti biyag kau. Naimbag pay da kayo, tadakas ta akapanunutan nyo. Naanad kayo iti salon at yo. Ngam ti asawa, saan amabagbagaan? Kastalaang taubing kayo pa'y. Ngam numadanon yun tumat ti edad may. Ay, amu yun tumat ti agpili kadag iti nasalun at atarao nga ipaong nagyaw. Saan ka pa'y analpas ang naglaba, Lorena? Saan pa'y nga ron? Si Kangay, nalpas kan? Wen, namurayan kalatan amalpas. Tapno kadwata matla ang nagawin. Nagrigat tumot alabaan nagitibado ni Daniel. Nagdadakkel ti size na. Nagdakkel mo't ngamin ti bagina. Siyakta nakutumat nila kay ko. Babasit mo ti size ti bado na. Iso nakaklaan nga labaan. Nagrigat nga ron alabaan ti pantalon na. Imbag lakit din ta libre ti danong tayo. Saan akas ije syudad agat gatangon da ti danong da. Amin akat maghatang ije syudad. Sana kas dito'y probinsya. Amabalin mo ti agmula at dan libre asidam. Imbag kan ka kasaan anapili nila kayo po iti masida. Day tamat ti pangayatak kanila kay ko. Awan reklamo na, uray anya ti pasangok kan kwa na. Sana kas kanila kay mo. Masapol a karne ti sidana. Ay natang, gumatang ka man dito'y lakok anatang, ta isupay mo't ang mabawas. Nagdagsen nga ba ito'y basket kaw. Anya nga min aya dagita lako yun nana. Ay, adataraw, okra, bulong parya, sitaw, patanay, karabasa, marunggay, kan adupay. Ang pili ka lang iti kaya mau. Daytoy latan karabasa kan sitaw nana. Getak man. Ay, wan! Naimas da itanakaw. Anya man ang tagat-gatangam, Lorena. Gumatangak man iti karabasa kan sitaw lakay. Makasidsidaak ngamin. Isuman ti pangaldawan tayo. Nabayagan na sa anak ang nagsida iti nagtaan. Dakay lang tagsida no kayat yaw. Ha? Jak kayat na ita pangaldawan. Ti siday nyo lang ti gatangam. Mapanak gumatang iti karne iti store. Ay na, nasustansya tinatang barawk. Pampatidog iti biyag tinatnataag. No saan ka nga agsida itinatag ay awan na umababa ti biyag mau. Aglalaw no puro karna iti kayat mo asidaan. Nana Laura, saan kanton nga umay aglaklako dito balay no kasta ti bagbagam. Sige, inkaglako ijay. Sige nga ruday, mapana ka. Ay, anya kamutan Daniel. Agsapsapol iti nadalos awagas ni Nana Laura. Saan mo mo't kumaaparitan nga umay aglako Takayat kumot ti gumatang iti lako na, ta sigurado akapuros. Pues, saan na nga rod kumamot a pakibiyangan ti saan ko a panagsida iti natang? Tapno jak mo't pakibiyangan ti umay na panaglako diti balay. Apaya nasakit mo't tan ti ulok bakit? Ramanan na pa iti tel-tel ko. Amangan mo't no high blood kan. High blood man ang ibagbagam mo't. Mapankakit di gumatang iti agas para sakit ti ulo. Nasaysaya at no agpa-check up tapay nga umuna. Sakbay nga agtumar ka iti agas. Alaman nga rod. Ako yung ganak man na mapan nagpa-check up. Sa dino ti papanan niya. Mapan ko man ipa-check up ni Daniel nanang. Apayanak ko. Anya ti marikrik ng aya. Nasakit nga rod ti ulok na lang. Amangan no saan mo mat nga asikaswan ti asawam si Lorena. Amangan no imutam ti anak ko. Anyamot agapungay nga imutak nanang. Malamapan kayo nga rudan. Amangan no anyamot tanda ita. Si Kamat, Lorena, asikaswam anaimbag ta asawam. Iso tagtrab-trabaho para kada kayo. Ngam saan mun samot nga asikaswam. No dadakas ang mapasamak iti anak ko. Si ka nga asawa na ti papasulag. Dayta, doktor amis mun tinangibaga abawal ti karne, nang runa no taba. Iso amanipod ita, likli ka mun ti karne, kan ag-maintenance ka kanon. Adula amin na ita, ti maintenance. Kung nalang ti doktor na ita, tapno makalako na iti agas. Saan ka kadi amabutan, Daniel? Nugasat kun ti matay, ay kat awan maramida ka. Ang panagkunak,
Nakarkaro ang nasapat ti apit ko no saan ako ngagsiday ti karne. Anya iti pigsak ngagtrabaho no natnatengmet kan ikan ti sidag. Talaga asaan mo akayat ni mabagbagaan? Ay, makaamo ka man laangan. Ngam di nakpampabasulan no adadaka sa mapasamakan ka. Imbaga kaya apabasulan ka. Ada akmanan, Lorena. Nadamag ko ahay blood ka doon nila kay Mau. Wen nga rod nana, gapu iti kasi si Dana iti karne. Ay, gumatang ka nga rudan iti lakok anatang. Sigurado nga agsidan nila kay mo ita. Ay nanana, awan lata tinagbaliwan na. Saan lata sumardeng nga agsida iti karne, kandi na kaya ti ag-maintenance. Ay, sus. Talaga nga ron anatangkan ti ulo nila kay Mau. Kat, saan ka nga ron agumatang iti lakok anatang? Gumatangak nana, para kada kami iti anak ko. Ay, anya nga ron tigatangam nakaw. Day taman tarong kan okra nana. Mabiit lang nga ron nakaw. At dahil may ijay balay akatrabahuan ni Daniel, intaray da ka no ijay ospital, tanaulaw, kat naawanan iti puaw. Anya, ay Diyos ko, mapantayo nga ron adagos iti ospital nanang. Ala, darasam nga ron ti agpulas ta urayan ka, kaya't kumatimapan iti ospital. Sige nga ron nanang, urayan dakbiit. Anya tinar-aramid mo, Lorena? Imparit met gayam ti doktor nga agsida iti karni ti asawam, ken ag-maintenance. Nga maapay asaan mo asinuro, timbaga ti doktor. Nanang, ti anak yu amis mo ti saan ang mangayat nga ag-maintenance. Ken nakarkaro ka no amatay no saan nga agsida iti karne. Kat gaputa kasta ti imbaganan, impalubos mulatan nga aramiden na ti kaykayat na. Ha, kasla kayat mun amatay ti asawam. Jakmat ka ba ulan a kontrolan ti asawak nanang? Tanoan niya ti kayat na kat isumot ti masurot. Awan pa'y sirserbimot nga asawa. Di mo pa'y ammo akitaan ti pagsayatan ti asawam. Anya ngay ita, paralyze la ka nga rudan ti anak kao. Sandak kumamot a pabasulan ananang. Taasino ngay ti papasulak, ti bagay? Ti anak yung matlaang ti aking basol nanang. Gaputa na tangken ti ulo na. Iduron ko ti wheelchair mo, tamapantan iji kusina, nakaidasara kon. Kanyaya ti sida tayo bakat. Nateng, isulaan ti mabalin asidaem. Kasta ka de. Ala ang aran bakat. Ano saktag sida tinatag? No dimngag ka kumakanyak idi pay laeng, saan ko maanapasamak ken ka ti kasta? Pakawanan na ko mabakat. Kasano tayo itanta saan ako na makatrabaho? Katsakon ati agtrabaho. Inutila kon, Lorena. Siya pa lang kumaat. Di nagto isukat iti sa balay. Anya ka din day tang ibagbagan. Kasta ka din ipagkitkita ang kanyak. Di nak mapabasol ang panunot, Lorena. Awalan serbig. Imposible ati nakisukat. Agsingsingpot kakit di. Tungpalam no anya ti ibagak. Adapay namnamam ang makapagna no lakit di taanusam ti agpa-therapy. Sige, bakit? Anusak ti agpa-therapy? Ala, aramidak ti amin amang tulungkan ka. Barang makapagnakamanan. Basta inton makapagnakan ton, likli ka mo no anya dagiti iparparit ti doktor. Awan, bakit? Ikarek. Babaen ti kasi ti apo, inot ang nakarikomer ti asawa. Ket ita, amunan aliklikan, no anya dagiti may parit nga ipaunag na. Kastan, ket agyamanat, tuy pagayam mo, Lorena. Agyaman akmat pagayam, Lorena, iti dayto ya pakasaritaam. Ket timakunak, amin analabes, ket dakas. Prevention is better than cure, ako nada. Isu asalwadan tayo ti salon at tayo, tadaytoy ti kapatgan agameng tayo. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritan ti biyag ni Lorena. Dito'y program tayo. Dear
Mr. Lonely. Inyornos para iti script ni Mary Ann Nalica. Direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailingad itinagan a Megan. Manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda mabalin mi iti biyag. Kayat kumat nga ibinglay iti kapadasak ken ayat. Barang makaited iti sangkabasit laeng nga adal. Gapu iti kinasupladak, isu adandani na isagmakak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Megan dito yung programa tayo. Dear Mr. Lovely. Megan, break time man. May ka, mangantan. Ni, wanyag paiso. Ay na, saan tamatin anapuutan ti oras? Mariknak pa'y kitin ti bisin ko. Ado nga min tiras at trabaho tayo dito yung office ita. Ala, umay ka karudan. Ay, makita ko manin da di amano. Anya ka dito parikot mo kan kwa na. Agar-aron lang mo di tao kan ka. Jak nga rod kayat. Jak la kurso na dati panagrup-rupa na. Nagbadoy. Nasinpot mo ta. Kan gwapo mo ti Manuel. Ay nano kayat mo, si kanti agpaaram kan kwa na. Anya? Megan, iha, lukataman da ito'y. Ada ni Manuel, ingka kumasangwan. Sino di ko na yung abisitak, mami? Ni Manuel, iha, agur-uray di salas. Ay, ibagay yung ajak kayat akasalita. Addan kayat ko asong batan kat saan nga iso. Sorry laangan. Ay, basta, ingka kasarita. Diyak kayat asyak ti mangibagay ti dayta. Kan pangaasim, iha. Pakitaam iti nasayaat ni Manuel. Nagrunak at nasayaat mo tatao. Masurunak ngamin, mami. Imbagak lang nga roden ajak kayat ngamdagulit. Basta, pakitaam iti nasayaat ni Manuel, anak ko. Amom ka di, Megan. Naragsakat. Gaputa ka duwa ka ita dito yung mall. Siyak ti rumbang agbalin na nobyom. Gaputa baknang kan guwapo ak. Pilyo ka talaga. Agasam nga day. Kat, pudnumat nga min dagiti imbagak. Siyak ti rumbang akakuyog mo. Saan kat aday jay a Manuel nga awan mat maikarit na ken ka. Damagag man kan ka daytoy, Janelle. Kat sapay la ko nga, tasumbatan na kaitipod no. Anya day ta, Megan? Napudno ka kadiya talaga kanya? Katwan met. Napudno ti panagayat ko kan ka. Mamati ka kuma. Gaputa day tatipod na. Sungbatan na kaminen. Tapno maipanagnak ko ti kinapudno ti idatdaton ko nga ayat kan ka. Sapay la ko mga rod. Tagbaling kanto anapudno iti ayan-ayat na. Anya ti kayat masawan, Megan? Wan, Janelle. Ay ayatan ka man. Oh, kunak tupay kat asyak ti kayat mo. Oo, oops. Aha? Diyak kaya ti kasta, Janelle. Saan aga puta inaklun ko ti panagayat mo? Kat mabalin na kun nga arakopan. Pasensya kan, Megan. Saanin ang maulit? Naimbag nga oras mo, Megan. Amo, Manuel, saan anaimbag ti oras ko no si kati makikita? Oray no kasta ka kanya. Diyak tumauma amang idarirag ti panagayat ka. Di ka di mabain ngagdaton kanya?
Idinto tamay sakala ang janitor iti opisina. Awan mo't siguro ti dakas na, no gayatak kan ka. Tapno sumardang kan. Kayat ko nga ibagakan ka, nga inaklon kon ti panagayat ni Junel. Anya? Day tatiyak pa iso. Isama ni po dita. Di na kun umay sarsarong karan dito balay. Ni Junel gayam tinagasat dita pusom, Megan. Ngamoray no kasta. Awatik asi po puso ti gasat ko. Dawatik la ko mangagbalintalat ta ko mangagpagayam. Di kagdanag. Diyak to riribukan ti relasyon nyo kini Junel. Saanan? Amang anusan ang kayat ni Junel nga umasidag ka kanyak. Iso ama ni put ita. Di kan umas asidag kanyak. Nalawag. Mami, rumwana. Agap apura ka kadi iha. Kasarita da ka kumapay ka ni daddy, sakbay arumwar ka. Adda ngamin pag nami itinubyok, mami. Iha, pangaasim. Agtugaw ka pa'y kuma. Napatag, ti kayat mi nga ibagakan ka. Okay. Sige. Ibagak tulangan kin ni Junel ti makagapo. No apay analadawak. Kasla na patanggag pa'y sa ti bagayo, mami, daddy. Anya ka direct na? Iha, nangagmik ni mamim, ti pan nakisaritam kan ni Manuel edi rabii. Ha? Apay ka di, daddy. Saan anasaya at tikas diya nga impakitam kan kuana? Nasaya at atao ni Manuel. Ingkakid din pakitaan iti saan anasaya at? Apay ka di akasla na dagsan tirik nam kan kwa na iha. Ay na, pasensya kayon, mami, daddy. Agpilit tumat namin nga agdaton kanya, katjak nga rod kayat. Ngamrumbang nga ibagam kan kwa na daytay tinasayaat. Saan akas jay anagmamadi abalikas timbagbagam. Ay, masurunak ngamin, mami. Ipilit na tibagi na kanya, katjak nga rod kayat, tasan kami nga agbagay. Iha, baliwam ti kasta nga ugalim. Daddy. Nasingpat ni Manuel. No siya klati masurot, isuti kayat ko nga agbalin anobyom. Ha? Ha? No way, Daddy! Never in my life! Ay na, pasensya ka na, honey. Naladawak iti oras at ulagan ka. Apay ngamin, honey. Anya ti makagapo naladaw kang imay. Kinasarita dakpay ngamin damami kan, Daddy. May papanitian niya. Bayamon day kay. Basta, ag-enjoy ta itangal daw. Gaputa agpasyar ta kalpasan ti panangan ta. Okay. No day tati ko nam, honey. Nakapimpintas ka talaga, Megan. Oh, apay akas ta ti panagkitam kanya, honey. At da ka dirugit itirupa. Ah? Awan, honey. Nagpintas ka nga minunay. Ket bayat amat matmatan ka. Ad-adda apumimpintas ka. Talaga? Ang mga nukon ko namlaang data. Saan at nagangangaw, honey? Ala, mangantan. Tagpasyar tayo itong madamdama. Okay, honey. Good morning, Megan. Kastamat kan ka, best friend. Uy, blooming ka ita. Sabali at talaga ti inlang. Talaga? Isa maki-boyfriend ka mat ngaminan. Ay na, naragsak yadda ka ayan-ayat na. Ni Manuel ko matikayat ko. Tanasingpot kan nagagat. Sigurado asa anak tong agbisin. Nukas kan kwa na ti agbalin nga asawa. Anya? Nagbabamot din ti taste mo, best friend. Taymat ko makaskin ni Junel ati arapa-apam. Bak nang langarudan, gwapo pa eh. Ay na, best friend. An-ano ko matigwapo? No saan mo ta nasayati ugali na? Anya, sobrang kamot. I-down mo matla una yan ti boyfriend ko. Apay ngamin ani Junel ti kinayat mo. Sapay la ko ma. Tadi na kanto pagsangitan, my friend. Ay na, din tumapasamak dayta, friend. Gaputa ay ayatin nakunay tinobyo. Asino ti umawawag?
Barong mo ta number. Ay, sumbat ak lang. Hello? Hello? Megan? Pasensya ka na. No, nakasingaak. Talaga anak kasi nga ka. Maturugak ko man. Ngam umaw-awag ka pa'y laang. Kunak no asino. Si kamot gayam. Anya tibagam? Kailiw ka nga minan, Megan. Anya? Ha? Nagturad ka matan amang ibaga kanyak itikas na? Apay, adda ka di gapuna ang mailiw ka kanyak. Pagkawanan na kuma. Ngam, talagang agayatakan ka. Mabalin ka di. Di na kun aw-awagan no day talaang tibagam. Addan ka ayan ayat ko. Kan saan ka akayat? Naawatam? Bay! Ha? Makapasurun day dyan alalaki. Oh, nakaumay ka mat, best friend. O, alam, tugaw ka. Agyaman ak, friend. Imaya, tada na patag na ibaga. Anya day ka. Friend, Oh, apaya kita nakitikas na. Diyak kumakayat ti makibiyang. Ngam, amkak nga amang ano maisagmak ka. Anya nga min data. Ibagamon Ibagak tayo ito ngam, di nakgurguraan Amo, pinagpupustaan da kala ang gayam dagiti babarkada ni Jonel. Anya? Lorena pang nga asim. Di mo kumamot dadaalan ti relasyon mi itinobyok. Kan, agore ka man? Asino tinakaamom iti data? Ni Manuel. Gaputa barkada na ti may sa kadagiti barkada ni Jonel. Kat, saan nga amo ni Jonel, nga amo ni Manuel ti amin. Sana pud na data. Jackpot yun ang maaramid ni Jonel kanyak ti kastoy. Pamardaya lang ni Manuel data. Ngam nasaysaya at matlaang no agpaliiw ka. Pankam no pudnuan no saan. Basta, sa anak amamati, napudno ni Jonel iti ayan ayat mi. Agyang nagtapinat gam ti awis ko ita, Megan, honey. Ita, panagnagam at talaga nga ay ayatan na. Jonel, talaga ka di nga ay ayatan na? Katuan mat. Pangasim, Jonel. Amumat adyak kayat ti parara ko. Nang runa kat duduhata dito balayo. Di ka nagpakipot pa Ay ayatan naksan ka di. Jonel, ipatanag. Masaksakitanag. Di ka nga mina nagbulagol. At mo di ka masaktan. Tulungan ka! Yamom ka di kat ada makangagkan ka dito Kukuha ka ito, Megan. Kayop ka! Tumaroy ako na! Tulungan, Dag! Megan! Umay ka dito! Paglugay ka nito motor ko! Ni Manuel! Kertingam! Juan! Umayak ko! Apay, anya tinapasamak. Apay nga agsangsangit ka, iha. Jacqueline pagarap, Mami. Ayok gayam day jay a Jonel. Anya? Ala, ipalawag mo kanyak no anya tinapasamak, anak ko. Siya kung timang isalaysay ka na kayo, ma'am. Dahito yung dakon kunak, Megan. Makitam ita? Kasano no awan ni Manuel anang tulong kan ka idi nakataray ka. Ang mga no nakamatan na ka dayjay a Jonel. Pakawanan, Daddy. Mami, nagsukira ka na kayo. Sana kadimngag ka dagiti balakad yu. Apay ngamin anag talaka dagos iti day dyan lalaki. Idinto ta nabiit kayo pala ang anagam-am mo. Namati ak ngamin kadagiti karay na kanyak, Mami. Ng pamarang lagayam amin dagit yan. Ita, agnakam ka kuman, iha. Wan, Daddy. Ikari. Kat kasaritak ni Manuel tagyaman akan ko, ana. Kan agkidnawak iti pamakawan gapo kadagiti madingin pakpakitakan ko, ana iti kalabas.
Ala, mangan kalaang iho. Kasangay ni Megan ita. Okay, bye-bye. Agyaman na kiti panangawis yung kanyak, Ma'am Kasanta. Ay na, anti ko namlatan kanya. Kasi tisigod nga awag ko kanya. Manuel? Aday ta ni Megan. Ala, agsarsarita kayo pa ditoy. Ta siya kung timapan mga sikaso kadagiti daduma abisita. Uwan, Ma'am. Megan, naragsak ka pa nagkasangay mo. Agyamanak, Manuel. Agyamanak. Tasaan kalataan nagbaliw. Itilak si dagiti madingi impakpakita kan kay ti kalabas. Kamus lang nga, Jo. Pakawanan na kumahal. Jo, may Pulos ajak tog baliw, Megan. Ken, awan ti rumbang apagkid daw ang iti pamakawan. Saan ka pulos ang nagimulay ti sakit tinagam kan ka? Agyaman na ka? Tay manugot ka niya agbalintang agpagayam. Wan, gaputa kayat ko nga ipakita ken kati panagbalbaliw ko. Ay, maragsakan na ka makangagiti dayta. Kitsapel ako nga. Tao manugot ka mat nga ituloy ko tagdatong ken ka. Wan, Manuel. Ketsapay ako man. Tama kapag kinaawatan tumat na ang tirik natin. Oy! Nag-sweet kayo, matan. Di mong dilawen, Lorena. Ang mga numasukal. Namimpinsan a binaliwak ti madi nga ugalik, ket ado tinaragsakan. Iti sana nagbayag, inaklon kumatlaang ni Manuel. Gaputa na panagnakak at talagaan na pudno ti panagayat na kanya. Ita, umadanin ti kalaysami. Kastan, ketagyaman ak iti panangidrama yo, iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Megan. Megan, pagayam ko, nasaya at met, tanasapsapa ang nakaamiris ka. Kaya nasaya at tasaan ang nagbaligi ni Junel, iti daka sa plano na. Agbalin nga adal da ito'y kadagiti padam abambalasa nga dumdumngeg. Asaan ayalang-alang dagiti balakad tinaganag. Ken saan mat anasayat at agibasitan ti may sa tao, babaan iti makitkita alangana. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan a Megan, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Ronald iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Pagliwliwaak ti agdengdengeg kadagiti drama yo. Nang runa no kasjay nga addaak iti talon, amang gamgam mulo iti kakaisuna adagak nga intalag kanyak dagiti dadakkel ko. Nakalpasak met iti adal, ngem kinay kayat ko ti agtalon, gapu ta adda plano. Daytaman ti sana maawatan idi kanyak, ti kaayan-ayat ko, ani Donita. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Ronald, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, Ronald, anak, umay kan at tibalon mo, mangal daw kan. Nanang! Ay nanang. Nagtaktak kayo pailaang nga imay nangyag itibalon ko dito italon. Sapay nagpudot ti darang ti init. Ay na anak ko, awan anyaman na kanyak day tingar aramid. Kabailak pa'y mo, malakit day, mangan kan.
ang mga numalabas tumanan tibisin mo. Agyaman ak nanang. Sige nga rod. Kaduan daw kon amangan dito'y talon. Wen, anak ko. Napariil ti angin dito. Sigurado ang maimas ko manan timangan. Alang nga rod nanang. Mangan tayon. Ay, agtugaw tapay laang dito'y sirok timangga, pare Celso. Ay, katuan pare. Okay. Kumusta nga dagiti mulam ita? Mayat matirubwat da, pare. Isuas, sapay la ko ma. Tamaabutak tinapintas a presyo. Sapay la ko mga rod takasta, pare. Ay, uwan gayam. Malagip ko. Kumusta kayo matan kini Donita kayan ayat mo? Nasaya at matlata, pare. Ay. Ay. Na yan day tasin na mo, pare. Apay ka day. Ada pare ko? Ay. Diyak nga ron maawatan ni Donita, pare. Dinak ngamin maawatan iti trabaho. Tika di pa nagtalon mo? Uwan nga ron, pare. Kanayon na nga ibaga kanya. Nga awan ka no panagduras ti biyag ko. No panagtalon lang ti trabaho. Anya? Ay, kunak man no maawatan na katikayan ayat mo, pare. Dahil tamo ti pagarup ko idi, pare. Saan mo't gayam? Kanayon na pa'y nga ibaga. Nga agat nuangak ka no. Ta kanayon nak ijay talon. Nakaragrag sakak ita, Donita. Nasambut ko ngamin tinapintas a presyo dagiti natawag. Isu amangan ta ita dito'y paborito ta restaurant. Kasta ka di, Ronald? Yung kasta. Mabalinda ti mapanag-shopping, inton man pasta amangan. Una. Gumatang taman iti baro abado kan pantalon mo. Dayjayan ti sagot ko kan ka inton kasangay mo. Anya? Nag-chip ka mat nun, Ronald. Awan ka diti sorpresang kanya. Kas ko man dagiti daduma a nobyo. A sorpresaan da dagiti nobya da. Baknang dangamin, Donita. Isu di mo ko maidap apalan. Day tantay kong kunak. Bimak ng kakuman no pinilim ti mas nasaysaya at atrabaho. Ti asenso, kat pagbannugan o muna. Manalon man, uno mangup opisina. Agpada dayta, basta nagagati tao. Ay, jak mamati ti dayta. Naparpartak ti asenso no nag-abroad ka. Kat, kaano naktungay ang maikasar? Mabalintan ti agkalaysa. Puray simple laang. Di mo matngamin kaya. Jak kaya ti simple akasa. Kat no di mo maipaay kanyak ti nagarbo akasa. Ag-break talangan. Anya? Nay, ada ka matgaya mo, anak ko. Ay. Ala, ingka agpulusan, taag merinda taman. Imay ngamin nang yun ni Florence, iti inluto na apansit, kan kanon. Madamdaman to, nanang. Nabsugak pa'y. Na, apay ngay, anak ko. Idi pa'y lakal man nakasta ka. Adda ka di parikaw. Nanang. Da kayo man ti pagdamagak. Anya ka di dayta, anak ko. Agdamag kalata, bareng masong batak. Napatag ka di kada kayo tinagarbo a kasar. No siyak, anak ko. Saan aday ta tinapatag? No di ka tinapod no, apanagayat yo iti tunggal maysa. Apay adamdamagam dayta. Dayta ngamin ti kanayon asaan mi apag kinaawatan kanid yun ita, nanang. Anya? Kat, apay nga main. Apay adi mo maipaay ti kayat na. Kat kabailam mo't no kayat mo. Nanang, amuyo mo't nga adda planok. Amo ka di ti kaayan-ayat mo. Diyak pa imbagbagakan ko na, nanang. Kaya't ko ngamin asurpresaan. Kas larum-rumwar ti puno agalad na. Tirigat na. Ay ayatak unay ni Donita, nanang. Anya nga tati aramidag. Tim ako na,
Ket panunutem anaimbag ti umno nga aramidem, anak ko. Ay, nasikmatanak mo tan nga gawid. Ay, sapay naglamot ti panawon. Ronald, kanagan. Kumusta kan, gay? Uncle Lloyd, simbangpat kayo matgaya man, manipod abroad. Uwin kanagan, taumay kuman ikalay sa tay nobya. Kasta ka di, Uncle. Nasaya at nga ron kasta. Siyak to ti abay, Uncle. Awan parikot iti dayta, Barok. Kat sika ngay, kaano ka ngay ngagkalay sa? Madanon tulata, Uncle. Ay, kat alis tuwam, kanakan. Di nagtuladan ang nalakayanan abaraw, sakbay ang mga sawa. Sige, Nana Alpha. Agpakadakon. Dajila ang tigagarak. At kakamot gayam dito ibalay, ading Florence. Ay. Napatagsamot tigagaram kaninanang Juan, Manong Ronald. O sige ha, agpatuloy akon. Ay sige, balasan ko. Kat agyamanak iti panangisakit mo kada kamay. Anya ti kayat yu asawan, nanang? Kayat ko asi kaamis mo timang takwat iti dayjay, anak ko. Di kay maawatan, nanang. Anya ti kayat yu asawan? May papanday to'y itinubya mo. Anya? Agyamanak, tay may kaadagos ikainawagan ka, Ronald. Napatag ti pagsaritaan ita. Imayak adagos. Ang gaputa kailiw kan, Donita. Ay ayatan ka unay. Ipapas mo ti mangmatmat kanya. Kaya't ka nga arakupan, gaputa ay ayatan ka unay. Di na kon arakupan. Gaputa manipod ita. Waswasa kon ti ayan-ayat ta. Anya? Anya ti makagapo, Donita. Di na ka din ay ayatan. Ada ka din ang isukatam kanya. Aklunag na inayat ka, Mat. Naamiris ko nga awan masakbayak. Gaputa awan mo't ambisyon mo itibiyang. Di mo nga minamuno niya ti plano. Apay adi ka makauray. Nakapagdesisyon na kon. Lipatan na kon. Tamakikalay sa akon kanyi ulitag mo. Anya? Nukasta. Pudno gayam ti sayang gusang maipapan kada kayo. Narukop ka, Donita. Kwartala ka di tinapatagkan ka. Pasensyakan. Ngam panagkunak kat naranranyag ti masakbayak. No ni ulitag mo ti pakiasawaak. Apaman amalpas ti kasarmi. Isurot nakton ijay Canada. Agyaman naklangan iti amin, Ronald. Sige. Mapanakon. May samang paabuti ti arak. Ading Florence. Kaya't ko ba ti aginom? Kaya't ko malipatan di parikot ko. Ngam nabartag kan, Manong Ronald. Agawid ka kitin. Sapay rabiin. Nalamukan. Basta kaya't ko ba ti arak. Ikan na ka di. Uno agwala ag dito estoryo. Anya? Ay, saan sige nga, Rod. Mabit lang. Yalaan ka pa iti ara. Di ore man sa nga karton no iso. Pare! Kumikan pare. Agawitan. Itulog ka na dyan pala yun. Diyak pala kaya't agawit. Kaya't ko di aglamas iti ara. Tamno malipatak. Di pinagkulip ni Donita ak. Ganyak. Pare, pangasim. Kalma ka kumalain. Adeng, ay pasensya ka lang kuman kini Ronald Naamuan na nga minan ti may papan kada Donita, kanto ulitog na. Mawatak, Manong. Medyo nagnervyos ak laitay. Di ka bidanag. Iyawid ko ni Ronald. Pare, umay ka. Ay sos, indumog na, di tilamisaan. Lana, nagsakit na itong inaramit ni Donita kanya.
Apa an aramid dati kastoy kanya. Nayat ko itinapudno ni Donita, nana. Anya ngay nga road, anak ko. Di mo mabalin nga ipilit ti Bakim. No talaga adi nakan kayat ni Donita. Insukat na ti relasyon nyo, itinamnamaan na apagsayaatan na. Kasladyak kabalan alipatan ni Donita, nana. Gapot ay ayatak unay. Ay na, anak ko, kablaawan ka. Kasla kaano la day. Ita, napadakkel mo daytoy negosyo a binangon mo. Oresyak pare, ay na, kablaawan ka. Kapoy iti daytoy abaligim. Agyamanak, nanang, pare Celso. Agyamanak launay iti Diyos. Gaputa adda kayo asim mo porta kanyak. Apay ngay anak ko. Ne. Apa akita andak iti kasta nanang. Anya ti kayat yu adamagan. Nalipatam samot ti mga asawa. Ha? Ninanang atalaga. Unmet ngamin pare. Ne, kita duanton tanak me gini baget ko. Ay sus, kumamakam kamat na. Ay, dumanon tulat taday ta. Saan pa'y siguro apanawan, tapno agayatak manan. Nagmayat abuy-buyaan to'y talon. Jak to pulos ibatan da ito'y. Gaputa da ito'y tipakalaglagay pak iti da iti tatang. Naimbag nalda mo, Manong Ronald. Ne, si kamat gayam ading Florence. Kastamat kan ka. Talagaan nagagat ka Nagasat ti lalaki nga ayatam. Unay daytan, Manong. Pasablugan nakmanan. Nakarkaro ang nagasat ka gaputa nagagat ka lang arudan. Nadiskarte ka pa iti biyag. Apay mo't anak ko nam ti kasta. Gaputa nakaipatakder kan iti sabali ang negosyom. Ti ipagarok namin dagiti tattao kat dito'y latantalon ti kayat mo apagigyanan. Ay, un nga rod. Kas iti sigod akaayan ayat ko ani Donita. Kanayon na nga iparupa kanyak idi. Nga awan arapaap ko iti biyag. Awan ngamin interes na iti panagtalon. Gaputan narigat ka no ti trabaho iti talon. Di mo pa'y lakadi napakawan ni Manang Donita, ginga ita? Napakawan ko matkit di idahan. Anya nga rod nga Nalabit asaan ada kami kan ni Donita ti agkagasat. Nalabit nga adda sa bali nga itod ti Diyos kanyak. Anasay sayaat. Nasayaat mat nga rod no nakamove on kan. Si kamat laang ti kasi no kopi-kopam ti saam nga impariknada kan ka. Ala, agtugaw ka ditan anak ko, tamangantan. Unanan. Ay na, no kumangamin mang sapul kameten iti asawaem, tapno addan to mga sikasuken ka, inton awana kon. Anya? Ay nananang, di kay kumamat agsao iti kasta. Takayat kayo pa makaden na iti mabayag. Kayat kung arud amakitan dagiti agbalin nga apo ko. Bayan nyo nanang, addan babae anakarik na ak iti napudno nga ayat. Katsapay la ko taison ti kagasat ko. Nagdato na kini Florence sa Mr. Lonely ket inayat nakmet. Ita agasawa kamin. Ket addaan kami iti dua nga anak. Ket saan ang nagbidot anang pili iti babae nga ingkalaysa. Gaputa na sayat nga asawa ken ina dagiti anak ko. Alakastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Ronald. Ronald pagayam ko, agyamanak iting ka panangibinglay iti padas mo ken ayat.
Pudno ati ayat, saan nga agnanayon aladingit tilakaman. Gaputad dan tulat tamet ti talagaan na ikari, anapudno nga ayat, amang ipaay ragsak. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Ronald, iti probinsya ti Isabela. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikanbiag dagiti papagayam iti radyo a Kaskada, Emily Kalika, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Isagani Yalong Bulyeser, ken Joffer Basit. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Brian Agustin, ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.